Jaavoq qulequtaqarluni Nissimaat aallaqqaartarfiat. Avani Avanersuaq nunarsuarmi nunaqarfiit avannarlersaanni taarsilluinnarsimavoq. Hans Egede Berthelsenip 1974-imi aallakaatitassiaa tusarnaassavarput, aallakaatitamik aallaqqaasiisuussaaq Johan Abelsen. Maannakkut aallakaatissavarput Hans Egede Berthelsenip aasaq feriartilluni tassa Avanersuarminngaanniit immiussimasaa juullimut piukkullugu meeqqanut utoqqarnullu naleqquttuliaa qulequtsersimavaa Nissimaat aallaqqaartarfiannit. Aallakaatitsinissami erinarsortoralugit ingiuisoralugillu peqatigai Erni Ernutsilu, tassa Hans Egede Berthelsen, Hansimaamik ulluinnarni taaneqartartoq, kiisalu Lars Pele Berthelsen. Aallakaatitassiarput massakkut ateqarpoq Nissimaat aallaqqaartarfiannit. Avani Avanersuaq nunarsuarmi nunaqarfiit avannarlersaanni Siorapalummi taarsilluinnarsimavoq. Seqineq qangali nuissaarsimavoq, nunarsuaq assallassimavoq, kaperlattorsuuvoq. Allaaqqissuup ulloriaannarnik qaamasullip ataani nunaqarfinnguup illuisa qulliisa seqersimarngat kisiat qaammaqqutigalugu peraat arlaqanngitsut kiserliorpalunnermik malugisimisoqarpalunngivillutik qiimarpaloqalutik pinnguarpalupput. Ilaat kitaamiut oqariaasiannit sunnerneqarsimarpalunngivissoq Avanersuarmiuaqqap kutaanik kutappaluttoq inequnavissumik kuttaarippalulluni Nissimaanik oqaluttuarpaluppoq. Ilaatalu nalunarani kitaamiuaraasup ilaatigut Avanersuarmiuarpallattarluni taperserpallattarpaa. Massa oqaasii paasereeraluarlugit inequgilerlugit tikilerlugillu pilerpakka: Avigiaq, qanorooq? Aniitimaarsuarooq, tikileqisooq. Kutaasartorsuulluni akigaangalu saniani Hansimaannip taperserpaa: Aqagugooq Nissimaarsuaq tikiaaleqisooq. Assortortuusaarlugit pilerpakka: Ilumut? Tamarsuarmillu akivaannga: Ii, helikopterersuarminngooq aqagu tikiaaleqisooq. Taama oqarlutillu pissangarpaloqalutik nillerratilersut qaangerpakka. Ilumoorput. Ullumiumminuna telegrammisisunga. Aqagu sila ajunngippat Nissimaaq Siorapalummiinniarpoq. Peraat pissangaqisut uangattaaq pissangaqalunga atuarfimmut majualerpunga Nissimaat tikinnissaanut piareersariartorlunga. Ilami aamma aatsaat inuuleramali Nissimaamik tikinniartumik telegrammisigama, asulumi helikoptererlunigooq. Uangami aamma meeraasimasunguakkuluugama qangalilu assiliaaqqani takusarakkit Nissimaat tuttunik puulukkinillu qimuttullit isumaqarsimanngikkaluarama avani avannaarsuani Nissimaat helikopterertartut isumaqartaraluaramami qimussiinnartartut, sunaaffali ilumoorpoq. Tassa avani avannaarsuani Nissimaat aallaqqaartarfimminniit helikoptereqqaartarsimapput. Immaqa qavani pavanilu nunarsuarni meerarpassuit juullinnginnerani pajuttorniagassatik tikilertorumanermik taavani qalasersuup eqqaani aallaqqaartarfimminniit helikopteri sukkanerummat atorallartaramikku. Atuarfimmeereerlunga aneriallarama sila taartoq ingalluni taarpoq. Soorlulu qannilaalersimalluni. Qilak umerulerpara. Pileriarpara tassamiuna qannilaalersimasoq ulloriaqarfittalu annersaa taavaana nuissap taartup matuleraa. Aqagu qaavoq suliuna qannilaarluni. Raatiukkullu atassuteqartarfik nalliummat Nissimaaq oqqiivoq: Silassaminngooq nalunaarutit pitsanngoriartorput, aqagumunngooq ilimasukkisa. Nalunaarummik tamatumannga atuartuutikka kalerrikkakkit qiimmattaapput ataatsikkullu pissangamik akullugu oqaloriartaatsiminnik imminnut saammata taamak soorlu uanga pujorsuup iluani paasigaluanngilakka, aammami aatsaat ukiiffigeqqaalerakkit. Aarimmi aqaguani iteriallartugut kingumut allaaqqissiallarnerami pissanganaq. Raatiukkut oqaluusseriaratta tusarparput nalunaaqutaq marlunut tikissasoq. Ingalluni pissanganarsigami. Issannguummanuna uleruluttaarami siorarsuit narsartaat helikopterip mittarfia uleruluttaap qallersimagaa qillariinnanngorlugu. Nalunaaqutaq marlunnguleriartoq atuarniartugut. Atuartut pissangaqisut siutaat tapparsimariaramik atuartut ilaat qanngulaamik tusalersimalluni nilliutigaluni siavimminiit pissippoq suaajutigaluni helikopterarsuaq. Ilaat tamarmik pissigaallutik inertigassaajunnaarlutik silammut arpaliutiinnalersut igalaakkut itsuarpunga. Aarimmi aajinnga-taarsuup ataani kisimi qaamasuulluni taava qanilleriivissoq. Qalipaatit taarsuarmi takujuisat qorsuit aappaluttut qaamasut pinnerluinnartut qaamaqattaartillugit. Pissangaqataagamami tassaqaluunniit matu matuara atuartuutikka tamarmik aniareerlutik ammut arpaliuttut qangalu akiliuffigereerpakka. Tassami mileqaaq. Mingajakkaluarlunilu susoruna taamak qullarsaqqiterpoq. Akunnattuinnarpugut. Sunaaffa miffigilikki qillariinnarsuummat paasilluarumanermit qaammaqqussuarmik nakkartitsinialeqisoq. Tassani qullarsalersoq pakatsisutut akunnattuinnarluta oqalliseruttulersugut suleqaajuna. Helikopterimiit pujuallattuusannguaq anillanniariartoq silarsuaq qaammalerpoq, qaammalerpoq, qanga uisoqarsarnannguarsi. Immaqa soorlu taamani savanik paarsisut qilammiit qaammaqqussuarmik takuleqimmata. Makku qaqqarsuit ilami samani Ilulissat Qeqertarsuillu qangali qaammateqartinnagu takussaakkagut Kuuruarsunnguinut allaat isigilerpagut. Ilami qulinnguatsinni ukalerpassuit kaperlalermalli takussaarlugit illikiinnalersimasagut qaamanersuaq taanna atorlugu piniarsinnaagutsigit qasserassagaluarnerpugut. Makkulumi ullimut nerisassaqqi. Tamakkuli sussat. Niisimaaruna tikilersoq. Qaammaqqussuaq silaannarsuarmi arriitsoralaarsuarmik ammukarusaartoq helikopteri nerikatappoq. Tungaat arpaliutiinnaq helikopterip eqqaanut pisullu. Aarit niisimaarsuaq helikopterip tummeraasigut asertilerpoq. Tassa niisimaavissuaq nutaggarivinnik atisalik. Maliinnarlugu helikopterip kingornatungaata matorsui ammarmata taannaqa poortuaq anillalerpoq. Qaammaqqussuaq helikopterip nakkartitaa sakimminaqisoq qamittorlu katersortarfittaatsinnut isaavugut. Ini juullerpalaartumik piareersarsimavarput niisimaarlu isilersorlu orpiliaq ikikkippullu atuartut appipput: Hansimaanni sunamaanna taamani atorpisiuk? Unniani siaqqat tuttunerimut-tulliit juulli qanillilerpaat tamani angallattut qoqqutapussarissut iluatsitaarlugit poortukkat nassataatik angumeqqutillaaraat aasiit juulleqallisoq pissaamaaleqaat. Poortukkanik niisimaaq suaminut isavoq tuttunut sumiigaatik kisimi pujorsuaq. Tassalu qatsiaannaq tamaviaallarput tuttut ilaat qimuttoq ateqarpoq Rudolfi. Sallukujuk Utoqqaq iluaqutaarpianngi. Tuttoq ataaseq uffa pisaqanikannanngi. Sulluni Rudolfertaat qarluallalaassava. Tuttut pipput pippuna aqqut tammavaat. Ittooqqut naalornisoq Rudolfip saaneqquppaa tammaleqaasi aana aqqut atugassarsi. Aaliuna Rudolfi sianineqartagaat. Meeqqat erinarsoreermata orpiliamut tunngasunik erinarsutsiareeratta taannaqa niisimaaq peraanut poortukkanik agguaalerpoq. Makkulumi poortukkat. Puiluunniimmi poortornerilu ila ammartissallugilluunniit erlinnangajapput, tassali poortuutaat poortornerili kusanangaaramik. Peraalli qilanaarinerusaa tassa poortuutip iluaniittut. Taama kisimi pappialarpaluinnarsuuvoq puuiaasut. Eertortut, kusanaraartortut, piilertuusaarpaluttut, illuinnarsuusersortut, niviarsiarartaallu sinnassaarpaluleraraat. Ilami piit pisiniarfeerannguatsinni takunngisaannakkagut. Alutorsaartut uniminiariartut taannaqa niissimaap alersorsui aappaluttorsuit qaqortunik qulerutallit saqqummilerput. Imai mamartorpassuit ulluinnarni takunngisaannakkat allamillu nipaaruttaraaq: Mamarai, ii mamarai. Sulili aamakku orpiup killinganiipput perpassuit. Nappartaaraasat arlariit sikut, karsini iipilit appelsiinat, sulilu allat poortukkat atuarfiunngooq atuartuutiminut pinnguassatut ilinniutissatullu atukassai. Aamakkulu qillertuusarpassuit paarnit isseri. Niisimaaq juullertinnagu nunarsuarmi meerarpassuarnuttaaq allanut anngutilertorusoqimmat nassataarpassuisa sinneri ullormut allamut juullimullu peraat orpiliarnissaannut toqquinnarallarlugit qujalluta inuulluaquniinnalerparput. Uagulli aamma tunissuteqarfigigallarujarput ajanngamik qajuttarsuarmillu. Oqaasertalerparpullu taanna ajangaq juullereerpat aappaagumut pinngussioqqilernissami tungaanut aliikkutarisarumaaraa. Qajuttarlu kaageraliorluni aalatseqqilernissamini atorumaaraa juullimi suaasa qaqortortuleruni alussaatigisinnarlugu. Aasaq imminaraluaqisoq aallarniinnalerpoq atuartullu qiimaqisut kingumut orpiup killinganut katersuupput appillutillu. Pillimiliarta ornigassaqaratta annassisumik isusinnguamik nersutaatit inaannittumik. Pallorfigilaarput taanna annassiserput nersorlugulu meeraq innangasoq Guutiummat qilammiusoq. Tussiutinnguaq juullimut ilinniagarput taanna naagippullu. Niisimaaq nukingitsalluni aniinnarnialermat inuulluaqqujartulerparput. Meerarpassuit silarsuarmi tamaniittut inuulluaqquteqqujartuutigalugit juullimilu pilluaqquteqqullugit. Tassalu peraat qujanaartortut inuulluarnaartortut. Ullunukua tamakkua ajoqerput arnaq juumuujutigisoq Qaanaaliassamaartoq. Aammaliaasiit iluatsitseqqunermut niisimaaq suli tikinngitsoq telegrammerfigisimagiga ajoqerput Kattak ernutaalu Hansimann, Hans Egede, uangaanngitsoq ernutara. Siorapalummiit Qaanaaliarnerani ilaasinnaannginnersut apeqqutigalugu. Uanga qimussimi malikkumaarakkit. Akissutissimavungalu ilaaniarlinngooq. Ajoqerput nutaggarinik Avanersuarmiutut atisartaalisaartoq qeratarsaqisoq Hansimannilu nassatassaat tiguinnariarlugit niisimaaq ikiartortoq malipparput. Niisimaaq helikopterimut ikereersorlu ajoqeq qeratarsaqisoq malinneriaraluarluni timmisartup tummerai akuttunaarlugit qiloqqillunilu nillerpoq: Ikioriarsinga, ikioriarsinga! Aarillu. Niisimaaq Avanersuarmiutut paasisarsimanerami timmisartup ammarnerit alakkaappoq qilusiartortoq. Qilugaluaramiuk una arnaaraq illaqisoq artulerunarmagu ajornaqimmat ataaniit uppataatigut terianniap amiinik takissulitsigut kiattutigut akkerlugu qaqitseqatigigallarujara. Imaallaat aamma taamaalilluni ajoqi juumooq Kattak niisimaammut qilutikkallarmioq. Hansimannittaaq ikioq. Ilalu taannaalluni tanngarsimaarnarunassusia niisimaaq qalasersuarmeertoq nunarsuarmi nunaqarfiit avannarlersaanniit helikopterimik timmeqatiginialerlugu. Tassami tingiinnaqaat pikallaratillu qaamanngat qaqqarsuit qulaallugit aanngarpoq. Aanngarsimalermata peraat pissamaassuisa ilaat inaalissorlugillu allanik pikkuteqariarlunga uangali malinnillunga qimussimik aallarpunga. Taggarilluinnarpoq naak suli ullorpasikkaluaq, tamannali sussaq. Silarsuaq qatsungalluinnarpoq aapakkulu ulloriarpassuit. Aqquppulli soorlu nateq. Ilaanneeriarlutik qimmit siammaasiinnarlugu pangalilersarput. Issi 40 eqqaaniussagunaraluartoq qatsungalluinnarmat malunnanngitsutut ippoq, aammami Avanersuarmimut nateqquttunik atisaqarpunga. Unnerujussuanngitsoq qangani Qaanaalimeerikatappunga ilaalu siuninni Hansimand nuannaartoq erngerluni niisimaammik timmisartoqateqarnerminik oqaluppalaat appereerlugit. Appipporlu: Aatsaat helikopterimut kiinnartugut niisimaat tasissiuppaanga saniminullu ingitillunga tassalu qiterusersoqatigilerlunga. Tigitsiaannartugut sukkulaanit mamakujunnillu tunioralerpaanga qungulajuarlungalu. Ajoqaarli Qaanaamut aqqutaa taama sivisutigisartoq taama sivikitsigisumik ingerlagatsigu. Sivikittoralaamik immaqa minutsit 10 sinnilaaginnarlugit qangali tikilereerpugut. Ilali illoqarfissuaq kallerup innerani qullilissua tikileratsigu alutornaq. Tikeriarpugut aamakku peraarpassuit niisimaammik uannillu niuffiortut. Ila nuanneq. Ata, ila immaqami nunarsuarmi peraarpassuarnik siullersaallunga niisimaaq helikoptereqatigaara. Taama oqarlunilu peruussalaamik ajornianngisimaammillu akullugu pissiitigaluni oqaqqippoq: Kiihaa, niisimaarlu timmerpassuaqisugut, atsuu! Ii, taama kiinnarinni nangippoq. Qaanaap katersortarfiani peraarpassuillu orpiliarpassuaqisugut. Oqaqqinngimmat pilerpara: Naammi niisimaaq? Akivaangalu: Niisimaarooq qeqertarsuakkoorluni, qeqertatigoorluni savissiviliariartuutigaluni aallarpoq. Immaqa savissivimmiit kujammut kuuakkuliassalluni. Akuua tassa Kurt Olsen, Hansimandip illortaava siornaak arlaanni arlaanni atuagalliutitigut oqaluppalaartoq Nuummiit Thulikkoorluni Amerikkarmiut mittarfiatigut sermersuakkullu qimusserluni siorapaluliarnilersaartoq. Tassa taama Avanersuarmi niisimaaq, niisimaat nunarsuanniit nunarsuarmi meeqqanut niisimaanik uppertunut juullimut tunissutissaminik pajuttorluni aallartittarpoq. Oqaluttuara aallartikkakku oqarpunga uanga meeraagallarama tusartariga nalunagulu niisimaarooq qimussiinnartartoq hestimilluunniit tuttumilluunniit pulukimilluunniit qimutseqarluni. Ilami aamma tusarsimavara ilaanni nerlernut timmissutsittartoq. Ila ilumuunavippoq. Ataguli nunap assingatigut takoriassagissi. Avanersuup niisimaat aallaqqaartarfiata ungasissusia. Tassa helikoptereqattaarluni Savissivimmunngooq killittarpoq. Savissivimmiilli Upernaviup tungaanut kujammullumi sunami taava aqqutigisarpaa? Savissivimmiimmi Upernavimmut suli ataasiarluniluunniit helikopterimik timmisoqarsimanngilaq. Tassa aqqussua isorartungaarmat helikopteri tamaana timminiaraluaruni maaniinnarsuaq orsussaaruttussaammat sikuinnarsuarmullu missalluni kalaallit qimusseriarsuarmik taasagaannut puisit nanuinnaallu nunaannut. Ukiorpassuilli matuma siornatigut Issittuni angalasartorsuaq tusaamasaq Knud Rasmussen affarmi kalaaliulluni qallunaaq ima oqaluasaarsimavoq. Avanigooq Toornaarsuup kullorsuata avannaannarsuani qimusseriarsuarmi Toornaarsuup kullorsuata maanna nunaqarfigineqarluni kullorsuarmik taaneqartartup innaangernullu akornanni sermiinnarsuarmi nunataqarpoq pavani qatsiartuinnarsuarmiittumik. Taannagooq ilaatigut immamut sikumut ataneqalaarpoq. Tassanigooq nuggersimanermi ipput nunaqarfikkut pingasut katillugit 50 eqqaani illutallit qanga kalaallit kujammukaaruttulerammik nunaqarfigisarsimasaat. Unnialu illut tamakku quilu assalaaraanni Aamakkua qialukkat tuugaarpassui qaleriissat matoorutiinnakkat. Nunaqarfiusarsimagaluaq taanna kingorna kalaallit kujammukaat qaangiutillarmata puigugaassimagaluaq ukioq 1905 Avanersuarmiup nannunniarajuup uisaakassaap kingumut nassaareqqissimavaa. Nunaqarfigilerlugulu tuttulissuarmik taallugu. Sunaaffalumi. Taamanigooq uisaakassaap nassaareqqimmagu sermiinnarsuarmi nunatarsuaq taanna naggorissorsuunngikkaluaq tuttorpassuarnik ulikkaarpoq saniminit nunataaqqanuttaaq avissaartuussimasunik. Taamaammat qularutigiunnaavissimavara sermiinnarsuarmi tuttoqarfissuaq taanna niissimaat qimuttussaminnik tuttuuteqarfissuarisimagaat. Taanna Savissivimmiit helikopterimik anguneqarsinnaavoq, taamaammallu niissimaat kujammukaartartut aperinngikkaluarlugit ilimatsaappakka helikopteriminnik Savissivimmiit tuttulissuarmut niutikkiartortarsimasoralugit. Tassanngaanniillu tuttunik qimuttulersoriarlutik Kujataani nunarsuarmilu allani meeqqanut juullinnginnerani angunniartarsimasoralugit. Tusarnaagarsi aallakaatitsinnaq niissimaat aallaqqaartarfiannit suliarineqarpoq Hansi Berthelsenimit. Hansi Berthelsen nalunngilarput qangali erinarsortartuusoq raatiumi, maannakkulli Avanersuarmiipput Qaanaamiullutik nunilu. Aasarlu maanga feriarnerminni taanna suliarisimasani aasaq immiuppaa. Peqatigalugit ernuttani aamma ateqartoq Hansi Berthelsen, Hansimaamik ulluinnarni taasagartik, kiisalu erni Lars Pele Berthelsen, siullermik atugaat Lars Pelep Hansimaat ingiorpaa guitarimik, kingulliullugulu atugaat Biilliimiliarta. Taanna Hansimaap erinarsoraa Lars Pele Berthelsenip kukkilattarissamik ingiorpaa. Tusarnaareerparsi Hansi Berthelsenip 1974-imi aallakaatitassiaa Nissimaat aallaqqaartarfiat.